jelasin dikit ya tentang sketsanya. Jadi kalau misalkan ini aku lihat di internet, di YouTube atau di Google itu biasanya kalau kolam air deras itu ada kayak di dataran yang ada elevasinya gitu, yang ada kemiringan. Jadi dia manfaatin gravitasi buat ngalirin airnya. Dan juga biasanya juga di dekat mata air. Jadi airnya ada terus gitu, karena di sini sistemnya itu kalau di sketsanya ini ada aliran sungai ini ceritanya. Nah, aliran sungai itu nanti ada tanggul buat ibaratnya ngarahin airnya tuh biar masuk ke inlet kita nih, inlet kita yang sini. Nah, setiap di inlet itu biasanya ada kayak kawat. Nah, kawat kayak gini ceritanya ya. Ini fungsinya buat ngefilter airnya. Jadi kan kalau air dari sungai itu siapa tahu dia bawa kayak kayu atau batu atau apa. Jadi fungsinya itu dia buat ngefilter airnya biar lebih bersih lah ibaratnya pas lagi masuk ke kolam kita. Nah, ini masuk lagi ke wadah yang buat nampung airnya. Nah, terus nanti masuk nih ke kolam-kolam kita. Nah, ini ceritanya kolamnya ukurannya 2x7 meter. Nah, sistemnya ngalirinnya gini. Ini kan karena dia lebih tinggi ya, jadi airnya tuh turun ke yang lebih rendah. Tadi makanya gue bilang biasa ada di daerah yang ada elevasi itu karena memanfaatkan itu. Jadi dia manfaatin gravitasi buat mindahin airnya. Jadi dari tampungan ini langsung masuk ke kolam. Terus nanti keluar dari sini. Nah, nanti masuk lagi ke blok yang selanjutnya. Sama prinsipnya, karena dia air di atas ini lebih tinggi, masuk ke kolam yang di bawahnya pakai sistem gravitasi gitu. Jadi dia ngalir terus. Nah, di sini juga kalau teman-teman lihat ada kayak ini ceritanya ini ya pipa PVC paralon gitu. Nah, di blok ini nih yang deretan ini tuh sebenarnya kalau di Google tuh gue ngeliatnya kayak saluran outlet itu ada di sini. Outlet buat buangin sampah-sampahnya nanti. Jadi setelah air keluar dari kolam ini, itu biasanya kalau di sini tuh banyak kayak lumpur-lumpur gitu, mungkin sisa-sisa makanan atau apa ya. Nah, kalau misalkan nanti mau dibersihin, ininya diangkat nih pipa PVC-nya, nanti keangkat, di bawahnya ada lubang. Nah, di lubangnya itulah nanti airnya itu bakalan keluar dan lumpur-lumpurnya keluar lewat situ. Gitu. Nah, ini kalau ini ada saluran ininya ya. Saluran airnya buat ngalirin dari kolam yang satu ke kolam lainnya ke blok yang sini. Sama kayak tadi juga, karena dia di atas ini lebih tinggi, dia masuk ke yang sini, ke kolam yang ini, terus ke kolam yang terakhir juga gitu, karena dia lebih tinggi yang sebelumnya, airnya ngalir lagi ke yang lebih rendah. Nah, nanti ada yang dari sini juga keluar lewat saluran pembuangan yang ini, lalu berakhir di sungai itu lagi gitu. Jadi kalau misalkan kolam air deras ini tuh kayak bergantung banget sama aliran airnya. Jadi kalau misalkan aliran sungai itu rendah atau kecil, nah nanti berpengaruh juga nih sama keberlangsungan kolam air derasnya gitu. Ini juga aku buatin gudang pakan ceritanya sama kantor. Nggak tahu sih buat apaan fungsinya gitu.